Mwa, mo deal plis avek klian, setadir bann revander de nou bann prodwi. Anywhere kot nou kapav trouv nou prodwi, se nou bann klian. Mo apel Raj, e sa fer apepre 5 an ki mo'nn rant dan lakonpagni kom channel developer. Channel developer, li enn travay ki mari serye, mari top. Lefe ki to res roule enn zourne, to zwenn tou to bann klian, akoz kan to rant channel developer, to gagn enn larout ki dezigne a twa. To ena anviron, dan lezanviron 500, 400 klian. Ena klian ki toultan, kan to rant kot zot, bien akeyan, pozitivite, nou koze, dialoge, bazine, riye. Me kan ariv ler pou met serye, nou kapav met serye. Nou ena nou mo a dir. E nou fer kom enn bridge ant klian ek lakonpagni. Bonjour, monsieur Vikash. Comment ça va? Correct, correct. Sak klian ena zot fason, pa ziz klian. Mo travay, se pran problem klian, amenn li trouv enn solision. Fer lavant, ogmant lavant, fer klian grandi. Setadir nou, nou la pou convince bann klian, expoz nou bann prodwi, vann nou bann prodwi, met li an valer, met li dan bann plas ki vreman li eye-catching, pou bann konsomater vreman aste nou bann prodwi. Me mwa, mo se lafin di prodwi. Kan prodwi la vinn lor letazer kot nou bann klian e kan li al dan lame bann konsomater.